그래? 지니까. 야, 얼. 그 Arsenalin on tullut ikään paljon nukkuran seisomaan ajan meistä puolesta, mengästä puolesta. Saat Elvis! Vaivuttaa! Vaivuttaa rohkeam nagu sõlendale meeldud. Võib-olla vaata kaua see sohkur või kond, siis ilma klubite mees, siks iga klub. Sa vajub nagu film. Hoppa! Ole hoogi see! Siiski mängi, mängi! Saad, saad! Jaa, vaid! Jaa, tuu klubi! Hei! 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 Ai jää. Kiitos! Kiitos! Sinul on ju mitte siivud eest ei näe. No Kaarel! Juba minab siin takkupargi või siis selle Lillekülä jaama peatse. Helvis, see tõst haigust, ma sõna erine. Nüüd mul läheb 16.5. Oi, jõuva, sulle. Mitä se on? See, kas Kaljus oli vaata? Vaheta. Ei, 9. lähme. Aga ta on õhtu varem. Ta tuleb nagu siia siis. Sest ta, ma ei see viljandis ei minna selle päevale. Praegu oli küll viimalus veel. No jah. Ai! Mulle kus kesise poole või 29 minuti mängis, et üldse ta jaha hakkab. No teile poole on alati külm. Null mäng, jäsne. Kutus nii pole asja täna teha, ma ei viitsi, ma panin koristama hakkama. Musevuse kasta valitas selline kuhi on peal, lihtsalt siis see seisud ja siis on see kuhi ka veel. Ma ei viitsi. Sul tuleb sugune minu juurde peapäeval, kui teraks kuuks ajaks.